Moni abale onse mwa Ambuye. Ndikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi pa 18 April mchaka cha 2025. Lachisanu loyera Good Friday. Siku limene tonsefe timakumbukira imfa ndi kuzunzika mazunzo a mpulumutsi wathu Yesu Khristu amene adafera pa mtanda ndi cholinga choti atipulumutse ife ku machimo athu. Ndipo siku la lero ife akatolika sitikhala ndi nsembe ya misa ayi. Nsembe imene timakumbukira ife lero ndi nsembe imene iye Ambuye Yesu mwini adayipereka pakuzipereka yekha ngati nsembe. Iye amene ali ndi mphamvu akhala akulowa m'manda siku la lero. Siku la lero timalingalira nsembe imene wansembe wathu wamkulu adayipereka kwa Atate chifukwa cha machimo athu. Choncho siku la lero mamawa timachita mwambo wa njira ya mtanda imene tonsefe timakumbukira ndi kusauka naye Ambuye Yesu limodzi. Choncho mwambo wa lero kapena mapemphero a lero akhala azigawo zinayi. Chigawo choyamba kukhala kuwerenga malembo oyera mene timve mene mlandu wa Yesu udaweruzidwira. Choncho mawu amene tiwamve siku la lero mawu athu oyamba achokera mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Yesaya mutu wa 52 kuyambira ndime ya 13 kuzalekeza ya 53. Kuzawerenganso mutu wa 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amatias Julio Milopo kuchokera ku St. Teresa Kalenjeka Church, St. Louis Monkey Parish, mu Diocese ya Mangochi. Ndipo mawu athu achiwiri ndi ankalata kwa Aheberi. Aheberi mutu wa 4 kuyambira ndime ya 14 kuzalekeza ya 16. Kuzawerenganso mutu wa 5 kuyambira ndime ya 7 kuzalekeza ya 9. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Monica Chisale kuchokera ku mphakati wa St. Louis, Mtima Woyera Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi mthenga woyera monga adalembera Yohane 18 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 19. Kuzawerenganso mutu wa 42. Amene akutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham SMM kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Choncho mawu asewa amene tiwamve siku la lero atithandiza kusinkhasinkha ndi kumvetsera mwachidwi zonse zimene zidachitika pamene Ambuye Yesu adali kusaukira inu ndi ineyo. Iye adamusautsa chifukwa cha machimo athu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Mulungu akuti, mtumiki wanga azapambana pa ntchito yake, azakwezedwa ndi kulemekezedwa, ndipo azalandira ulemu waukulu kwambiri. Anthu ambiri atamuona adazizimuka chifukwa cha nkhope yake idali itasakazika, kotero kuti sinkachitanso ngati ya munthu. Maonekedwe ake sadali ngati a munthu. Chimodzimodzinso anthu a mitundu yonse azadodoma naye, mafumu omwe azasowa naye chonena, popeza kuti zinthu zosawawuzapo chiyambire azaziona, ndipo zinthu zosamvapo kale lonse azazipenya. Anthu akuyankha kuti, ndani
akadakhulupirira zimene tamvazi? Ndani akadazindikira mphamvu za Mulungu pa zimenezi? Pajatu mtumiki wake uja adakula ngati chiphukira pamaso pa Mulungu, ndiponso ngati muzi m'nthaka yowuma. Iye adalibe maonekedwe enieni kapena nkhope yabwino kuti ife nkumuyang'ana. Adalibe kukongola kuti ife nkukopeka nako. Iye uja anthu adamunyoza ndipo adamukana. Adali munthu wamasautso, ozolowera zowawa. Adali ngati munthu amene anzake amaphimba nkhope akamuona. Anthu adamunyoza, ndipo ife sitidamuyese kanthu. Ndithudi iye adapirira m'masautso amene tinkayenera kuwamva ifeyo, ndipo adalandira zowawa zimene tinkayenera kuzilandira ifeyo. Koma ife tinkaganiza kuti ndi Mulungu amene akumulanga ndi kumukantha ndi kumusautsa. Koma adamubaya chifukwa cha machimo athu, ndipo adamuswanya chifukwa cha zoyipa zathu. Chilango chimene chidamgwera iye chatipasa ife mtendere, ndipo mabala ake atichirisa. Tonse tidasochera ngati nkhosa, aliyense mwa ife ankangoziyendera, ndipo Mulungu adamusenzesa iye machimo athu. Adamusautsa ndi kumuzunza, koma iye sadalankhule kanthu, monga momwe amachitira mwana wankhosa opita naye kuti akamuphe, ndiponso monga momwe nkhosa imakhalira duu poyimeta. Nayenso adangokhala chete. Adamugwira mwankhanza namuzenga mlandu, ndipo adapita naye kukamupha. Mwa anthu anzake, ndani adalabadirako zoti iye adachosedwa m'dziko la anthu amoyo, atalangidwa chifukwa cha machimo a anthu ake. Adamukonzera manda ake pakati pa manda achifwamba. Adamuyika m'manda pakati pa anthu olemera, ngakhale iye sadachite chosalungama, ndipo sadanene boza lililonse. Komabe ndi Mulungu yemwe amene adafuna kuti amuzunze, ndipo adamusautsadi. Iye adapereka moyo wake kuti ukhale nsembe yokhululukira machimo. Choncho azaona zidzukulu zake, azakhala ndi moyo wautali, ndipo chifuniro cha Mulungu chizachitika mwa iye. Atatha mazunzo ake, azaonanso phindu lake, ndipo azakhutira. Mwa nzeru zake, mtumiki wanga wolungamayo azalungamisa anthu ambiri posenza machimo awo. Motero ine ndizampasa ulemu woyenerera akuluakulu. Azagawana zofunkha ndi ankhondo amphamvu, popeza kuti adapereka moyo wake mpaka kufa, ndipo adawerengedwa pamodzi ndi anthu oyipa. Adasenza machimo a anthu ambiri, ndipo adapempherera ochimwa kuti akhululukidwe. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Mawu achiwiri a m'Malemba Oyera. Mawu a m'buku la Aheberi. Yesu ndiye mkulu wa ansembe wopambana. Tiyeni tsono tigwiritse chikhulupiriro chimene timavomereza, pakuti tili naye mkulu wa ansembe wopambana, amene adapita mpaka kukafika kumwamba kwenikweni kwa Mulungu. Iyeyu ndi Yesu, Mwana wa Mulungu. Sitili ndi mkulu wa ansembe woti sangathe kutimvera chifundo
chifukwa cha zofoka zathu. Watu wamkulu wa ansembe onse adayesedwa pa zonse monga momwe ife timayesedwera, koma iye sadachimwe konse. Tiyeni tsono tiyandikire mopanda mantha ku mpando wachifumu wa Mulungu wokoma mtima. Kumeneko tidzalandira chifundo, ndipo mwakukoma mtima kwa Mulungu tidzapeza thandizo pa nthawi yake yeniyeni. Yesu pa nthawi imene anali munthu pansi pano, mofuwula ndi molira misozi, adapereka mapemphero ndi madandaulo kwa Mulungu, amene anali nazo mphamvu zompulumutsa ku imfa. Ndiye popeza kuti Yesu adadzipereka modzichepetsa, Mulungu adamvera mapemphero ake. Motero Yesu, ngakhale anali mwana wa Mulungu, adaphunzira kumvera pakumva zowawa. Atasanduka wangwiro kotheratu, adakhala gwero la chipulumutso chosatha kwa anthu onse omvera iye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ndipo chigawo chachiwiri ndi chigawo cha mapemphero aakulu a Khristu. Timalumikizana ndi Akhristu onse kupempherera mpingo, dziko, komanso kupempherera Akhristu anzathu. Kudzera mapemphero amenewa timazindikira kukhala okhuzidwa ndi mavuto a abale athu. Ndipo chigawo chachitatu ndi chigawo chakulemekeza mtanda, chimene chili chizindikiro cha chipulumutso chathu. Tikhala tikulemekeza mtanda omwe unali wonyozeka kwambiri pakati pa Ayuda, ndipo kwa Agiriki chinali chinthu chopanda nzeru. Koma lero mtanda udasanduka chida cha mphamvu chobweretsa chipulumutso pakati pathu. Choncho chifukwa chake ife timaona kuti pa mtanda pamene ife tidapeza chipulumutso. Chifukwa chake ife Akatolika timaulemekeza mtanda umenewu, osati kuupembedza koma kuulemekeza, makamaka tikasinkha zazikulu zimene zidachitika pa mtanda umenewu. Ndipo chigawo chachinayi ndi chigawo chakulandira Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya. Ambuye Yesu amene adatisikira dzulo madzulo pa misa ya phwando la Pasaka la Ambuye, ndi amene tikumulandira tsiku la lero. Abale anga mwa Ambuye, imfa ya Yesu ndi chitsimikizo cha chikondi chachikulu cha Mulungu kwa ife tonse Akhristu. Choncho imfa ya Ambuye Yesu itithandize kusinkhasinkha za machimo athu, chifukwa ngati tipitirizabe moyo wa machimo ndi kuti tikumuzunzabe Ambuye Yesu, tikumupachikabe Ambuye Yesu pa mtanda. Choncho imfa ya Ambuye Yesu itithandize kukhala anthu osinthika, tikuyambanso moyo watsopano. Mawu alero tikuona kudzichepetsa kwa Mulungu. Ambuye Yesu adasankha njira yochititsa manyazi, njira yomvetsa chisoni ya pa mtanda. Ndipo tikasatira bwinobwino timamva kuti pa mtanda pamene amapachikapo mbala, anthu owukira, anthu aupandu, zigawenga. Choncho Ambuye Yesu akusata njira imene ni njira yomvetsa chisoni kwambiri. Choncho ifenso tiyeni lero pamene tikusinkhasinkha za masautso a Ambuye Yesu tilingalire pa moyo wathu. Kodi ndi ziti zimene ife timazichita pa moyo wathu, timazikakamira, zinthu zimene zili zinthu zochititsa manyazi, zinthu zimene zili zomvetsa chisoni. Ndikukhulupirira kuti chinthu chachikulu chimene chili chochititsa manyazi chomvetsa chisoni ndiye tchimo. Kuti nafenso lero tidane nalo tchimo, tisiye machimo athu, tilape machimo athu.
pamene mlandu wa Ambuye Yesu umaweruzidwa sunaweruzidwe mwachilungamo. Anthu amapereka maumboni aboza. Ena amaogamula mlandu ndi cholinga chongofuna kusangalatsa anthu ena. Ifenso tiyeni tilingalire pa moyo wathu. Mwina zilipo nthawi zimene timaweruzidwa molakwika mopanda chilungamo. Mwinanso anthu kugwiritsa ntchito maumboni aboza kuti atike mavuto. Lero tizindikire kuti sife oyamba anayamba kukumana nazo ndi Ambuye Yesu. Choncho mazunzo a Ambuye Yesu amenewa atilimbitse mtima kuti Ambuye Yesu kwa iye ndi kumene ifenso tingatengere mavuto athu onse. Ndipo tikuonanso kuti anthu amene amaoneka ngati kuti ali kumbali ya Ambuye Yesu ndinanso mwa anthu amene akumukana akumupereka iye. Ifenso tizindikire kuti amene amatipereka pa moyo wathu samakhala kutali nafe, amakhala pafupi nafe. Choncho ngati Khristu tiyenera kumakhala anthu ochenjera, komanso tipewe kumapereka anzathu. Munthu amene apereka anzake amalandira masoka osati madaliso. Chinthu chinanso chimene ife tikuphunzira kuchokera mawu athu alero nchakuti tizikhala anthu opirira pamene tikukumana ndi mavuto. Nthawi zambiri anthu ambiri tikamakumana ndi mavuto timadandaula, timalira. Mwinanso timati Chikhristu chanuchi ndachisiya, Mulungu alibe ntchito. Nthawi zambiri ndi bwino mwina kumakhala ndi nthawi yopita ku chipatala kukaona mmene anzathu akuzunzikira. Chakudya chimene wewe ukuchidandaula kuti watopa nacho sukufuna kumadya masamba siku ndi siku. Chakudya chimenechi masamba amenewa wina akwalakalaka atadya koma sangadye, sangathe kumeza chifukwa cha mavuto amene iye akukumana nawo chifukwa choti akudwala. Lero tilingalire, tikayang'ana mavuto athu amene timakumana nawo pansi pano. Ndiye tiyang'ane mavuto amene anakumana nawo Ambuye Yesu, mazunzo amene adakumana nawo Yesu. Kodi akufanana? Tiona kuti Ambuye Yesu adakumana ndi zinthu zovuta kwambiri. Anakwapulidwa, analavulidwa, ananyozedwa mu njira zambiri, njira zochititsa manyazi. Monga Yesu adali mwana wa Mulungu, koma adazichepetsa, adalolera kuzunzika ndi cholinga choti apulumutse anthu ena. Ifenso tiyeni tizikhala anthu olimba mtima pamene tikukumana ndi mavuto. Mavuto athu tizatengera kwa Ambuye Yesu. Tikamakumana ndi mavuto tiziyang'ana pa mtanda wa Ambuye Yesu. Pa mtanda pa Ambuye Yesu pali chipambano. Choncho pamene tikuvutika tiyeninso tizizunzika limodzi ndi anzathu. Tisamawathawe anzathu pamene akuvutika. Tapemphe Ambuye Yesu kuti lero atithandize kukhala Akhristu olimba mtima. Amen.